Ja saali olete kogunenud, et ma olen siuke täna vist ilmselt selline natuke soojendusbänd, et kõik on kindlasti huvitatud, kuidas uus jahiseadus rakendub, värskelt vastu võetud ja palju kirgi tekitanud, aga loodan, et siis äkki ikkagi kellegi pakub ka see metsaseaduse eelnõu, siis tegelikult koos metsamajandamise eeskirjaga käib siit huvi, et püüan oma ettekande jooksul siis peamistest muudatustest ülevaate anda teile. Ja kõigepealt alustan sellega, et miks me üldse alustasime metsaseaduse eelnõu koostamist, miks või kust tulevad vajadused muudatuste jaoks. Räägin siit põgusalt üle need suuremad muudatused, mis eelnõusse tänaseks sisse on kirjutatud ja põgusalt ka metsamajandamise eeskirja eelnõust. Et ei saa tegelikult üldistest arengutest kõrvale vaadata, et räägin seda tausta ka teile, et saaksite aru, et mis on need suuremad põhjused olnud. Seaduse muutmisel suuremaks eesmärgiks on ikkagi metsandus arengukavas seatud selliste suundade täitmine. Kindlasti on seaduse muutmisel alati igasuguseid nüansse, mis on praktika käigus välja tulnud ja nendele samamoodi tähelepanu pööratakse, aga siin slaidil on lihtsalt ajalugu ja meeldu tuletused eelmisest kümnendist. Metsandus arengukava aastal 2010 seadis ka tegelikult metsanduses samad eesmärgid, lihtsalt selle võrdluse tekitamiseks on ikka aegavalt huvi vaadata, et mis meil too aeg probleemid oli, et see varimetsandus oli kindlasti tõsine väljakutse, et mis tänaseks on meie teema nii aktuaalne on kindlasti ei ole. Aga samas looduskaitselised eesmärgid ja erametsaomanike tugisüsteemi rajamine on endiselt aktuaalsed. Ja selle uue arengukava põhieesmärkidest ka tasub kindlasti see põhieesmärk välja tuua, et rohkem on räägitud ikkagi sellest, et kuidas seda maad paremini tootma panna. See metsamajandamisel samamoodi oleks eesmärk efektiivsuse tagaajamine ja metsaomaniku jaoks ka tulusaamine. Ja seda siis kõike muidugi ka looduskaitselise eesmärki endiselt silmas pidades. Ja toob selle taastuva loodusressursi kasutust metsaseadus eelkõige reguleerib. Ja seda peaks ta siis metsaseadus tegema võimalikult parimal moel. Nii et ka pikas perspektiivis seda ressurssi meil jaguks. Eraldi tegelikult, ka erametsade osas meil on metsandus arengukavas selline eesmärk, miks ma ütlen erametsades, sest et kui me vaatame riigi ja erametsade uuendamist, siis me näeme selle looduslikul uuenemisel suuremat osarool erametsades just. Ja sellest teadmisest tulemalt on siis ka eesmärk eraldi seal arengukavas seatud, et võiks rohkem uuendustöid ja kultiveerida rohkem. Mis siis omakorda peaks tähendama, et metsamajand saab kiiremini taime kasvama, kiiremini tulu teenima selle metsa maaressursi panna. Ja nagu eelnevalt ütlesin, siis eelmiselt kuhugi ei ole kadunud, vaid et pigem on suurenenud need looduskaitselised eesmärgid ka metsanduses, et erinevatel andmetel 25-30% metsadest on meil teatavasti looduskaitseliste piirangutel. Metsanduse arengukava räägib meil sellest eesmärgist, et rangelt võiks olla kaitse all 10%. Mille täitmine on enam mingisugused väga olulisi selliseid uute alade loomist tegelikult ette ei näe, et oleme selle eesmärgi saavutamisel suhteliselt lähedal, et pigem on täna teema selles, et kuidas selginevad metsatüüpe saaks võtta.
esinduslikult sinna valimisse. Nii, aga asjast metsaseaduse eelnõus siis tõesti, et nagu ütlesin, metsas arengukava on aluseks ja teadmine, et oleks vaja lihtsustada ka metsaomanikel ja metsamajandajatel tööd, aga samamoodi ka kõikidele ametnikele, kes selle seadus rakendamisega on seotud. Et sellised eesmärgid suuremad sai seotud. Nii, ja looduskaitsealadel samamoodi, et on raietegevus natuke teistsugustel alustel kui tavapärane metsamajanduspraktika, et seal siis proovime sellised paindlikumaid lahendusi pakkuda ja lisaks on kerkinud vajadus sellest metsanduslikku loogikat või seda sõnum, miks me metsas midagi teeme, et seda ka avalikkusele natukene paremini siis nähtavaks teha. Ja konkreetsemaks minnes oli sellist kolm peamist teemat siis selles seaduse eelnõupaketis, ehk et tõesti nende väikemetsaomanike jaoks, kelle kinnistus suurus ei ole seal üle 5 hektari, et siis seal pisut seda regulatsiooni teha selgemaks, et tõepoolest ei ole tegemist ilmselt inimestega, kes igapäevaselt metsaseadust loeks ja kõikidest nendest nüanssidest suudaks järge pidada, et üks asi on kindlasti selle erametsa tugisüsteemi arendamine, teine asi on regulatsioonide lihtsamaks muutmine, et sellised eesmärgid. Teiseks on sellist raievanuste natukene uuem lähenemine, et me vaatame kõiki puuliike, mis selles metsas siis kasvavad ja proovime selle baasilt selle raievanuse välja arvestada, et kehtivas metsaseadus vaadatakse peapuuliiki ja selle baasilt siis otsustatakse. Ja kolmas on raievakkide määratlemine või kuidas me planeerime ja teostame uuendusraieid. Et see on täna võib-olla pisut keeruliselt reguleeritud, et sellele natukene paremaid lahenduse pakkuda. Aga minnes edasi, siis selle metsakasutuspiirangute juurde, siis täna on kohustus igal metsaomanikul, kellel on vähemalt siis 2 hektari suurem kinnistu, kui ta tahab oma metsa majandada, on kohustatud esitama riigile inventeerimisandmed metsaregistrisse, et siis peale seda alles tekib tal võimalus taotleda keskkonnaametist raie luba metsateadmisega. Et seda piiri on kavas füüsilisest isikust metsaomanikul oleks pisut tõsta, et nihutada see 5 hektari peale. Ehk siis juhul, kui seadus vastu võetakse selliselt, on siis nendel metsaomanikul pisut kergemise elu. Samas säilib kohustus siis tõesti see metsateatis esitada keskkonnaametile, planeerida need raied, mida soovitakse seal teha ja selle seadusele vastuolust endiselt kontrollitakse edasi. Samas säilib endiselt ka võimalus, et kui on huvi saada näiteks endale see metsamajanduskava ja informatsiooni oma metsa kohta, et siis riik seda endiselt toetab edasi. Aga et lihtsalt selline seaduslik kohustus, kui selline kaob. Ja päästi seda näha lihtsalt illustreerimaks seda, et palju meil neid väiksid metsaomanik on, et siis täna me räägime ligikaudu 29 000 metsaomanikust, kelle kinnistu suurus on alle 2 hektari. Ja siis 25 hektari vahepeal on neid metsaomanike siis veel omakorda ligi 20 000. Et päris suur arv, kelle metsaomand on tegelikult suhteliselt väike. Et metsamajanduslikke töid on sellist pikaajaliselt kavandada, et selleks on oluline, et see metsapindal oleks tunduvalt suurem, et sellised tõsisemad majandusotsuseid teha. Et sellest tulenevalt ei ole siis riik pidanud ka niivõrd oluliseks sellise informatsiooni, et selle endiselt riigil säilib ülevaade nendest aladest küll sellega, et on meil
statistiline, üle-eestiline metsade inventuur, aga et nüüd see metsaomanik, kelle omad tõesti on väike, et see siis ühest lisab kohustusest pääseb. Ja nagu ütlesin, et ligi 20 000 omanik on need, kellest me nüüd räägime. Täiendavalt on siis metsaomanikele võimalik ka teatud kogus puitu metsast, küpsest metsast raiuda niiviisi, et ta ei pea seda keskkonnaameti lubava märkema peha metsateatist kätte saama. Et räägime edasti kiinis asjast, et ei ole see piirangud selle kohta, et mitu tihumeetrit täpselt hektari kohta ja on ainult selline üldine ülempiir seatud. Et suhteliselt keeruline on looduses nüüd hakata tagantjärgi kokku lugema, et millise hektari pealt täpselt need kolm puud võeti ja millise hektari pealt need teised kolm puud. Et siis praktikas on suhteliselt keeruline, et ka keskkonnaameti ametnikul või inspektsioonil hiljem tagantjärgi tuvastada, et tõesti kui varem oli ja, see regulatsioon selline, et oli hektari kohta määratud teatud tihumetrit arv, et siis edaspidi seda kitsamust ei ole. Sellest raievanuste määratlemisest pisut, et see on võib-olla selline spetsiifiline teema nendele, kes ei ole nii detailides ise sellega varem kokku puutunud. Et täna meil on kaks võimalust uuendusraiete tegemiseks, siis on puistu diameetri piir, millest alati on võimalik seda raiet teha ja siis on raievanus puistu. Nüüd selleks, et natukene paremini arvestada seda segapuistud koosseisu ja on välja tundud ka, et sellist manipuleerimise võimalust natukene vähendada, et siis see koosseisu põhine raievanus sisse toomine peaks siis natukene paremini arvestama selle puistu omapärale. Ma natukene olen siin proovinud ka näitetu, et mida see kõik tähendab tegelikkuses, et esimese hooga on suhteliselt keeruline nagu hoomatud, millest ma räägin. Et siis selle näite puhul on võetud siia üks kase ja kuuse segapuistu, mille siis esimeses rindes on 40-aastased kase ja 90-aastased kuused. Ehk nende osakaal on täpselt pooleks selle näite puhul, et suhteliselt lihtne ehk matemaatiliselt arvutada, et 90 plus 40 saame 130 ja jagatud kahega on 65 keskmine vanus selles puistus siis. Ja see nüüd omakorda tuleb siis võrrelda selle keskmise raievanusega, et kui harjuliku kuuse puhul see esimese avaniti 80 aastat ja kasele 60 aastat, et siis samamoodi korrutada läbi selle osakaaluga ja saadakse keskmine raievanus kätte. See antud näite puhul see keskmine vanus jääb siis alla sellest lubatud raievanusest viie aasta võrra, et siin veel ei ole raie lubatud. Tuleb pisut veel oodata. Praeguse kehtiva seadusalusel oleks sellise olukorra juures selline metsakorraldaja või metsaomanikul valikuvariant, et kumma teed nüüd minnaks, et kas ta määrab selle nüüd siis kuusikuks või määrab kaasikuks. Ja sellised vahepiiripealseid mängualased on toodud ka põhjenduseks, miks me võiksime sellist regulatsiooni edaspi rakendada. Et siin nagu, et kindlasti on metsaomanik, kes soovib kohe seda ressurssi kasutusele võtta, et kindlasti motivatsioon see kaasikuks määrataja saab ta võib-olla võib-olla kuusikuks määrataja saab selle raie varem teostada. Teise näitena on siin see kuuse ja kase
näide, et kui võibolla ma selle aja kokku või mõttes toon selle viimase näite, on lihtsalt selle kase kuuse haava seakoistu, et siin on lihtsalt keerulisem ja igakordselt tasub selliselt läbi mängida see ja kindlasti iga metsaomaniku jaoks on abiks alati metsakonsulent ja metsakorraldaja, kes selliste arvutuste juures kahtlemata aitavad, et tunnistan, et on natukene tasub järgi endal testimist ja proovimist, et see esimene korraga ei pruugi väga kerge näida. Aga eesmärk on tuua ka sellist, natuke mingil määral ta võimaldab optimaalsema seas seda seljapuistit kasutusele võtta. Ja nagu enne ütlesin, diameetri järgi raie võimalus säilib endiselt samamoodi. Teha, et me ei näe, et see nüüd oluliselt sellist raie mahtu kuidagi alla või ülesse poole muudaks, et need kõikused, kui nüüd kogu Eesti puistutega läbi mängid, et siis Okaspuu puistutas mõnevõrra see sellist lubastavat raie vanust toob alla poole, aga ta võib ka näiteks leht puistutas natukene teist efekti anda. Eraldise põhisest langi pinnarast lubasin rääkida, et mis asi see siis on ja miks seda on seadusesse toodud ühe teemana. Siis teadmine oli aluseks, et meie on metsad suhteliselt killustunud, et need eraldised on suhteliselt väiksed, sest väikest eraldiste kaupa majandamine ei ole ilmselt väga tulus ja looduskeskkonna liikide säilimisel on ka oluline, et pigem oleks rohkem selliseid suuremaid massiive, kui et oleks väikseid metsakilde siis igal pool. Ja seda trend on tegelikult sinna poole pigem, et nüüd eraldiselt on läinud metsas väiksemaks. Ja on meil ka olnud sellised kunstlikke piiranguid langi laiusosas. See on samamoodi olnud üks põhjus, miks on keeruline täna selle regulatsiooni alusel kavandada töid metsas. Ja just, et langid, mida me täna metsas näeme, on suhteliselt huvitava kujuvaega, et mitte ei jälgi siin enda neid looduslikke metsapiire, vaid et kui tahvlikult näha on see looduslikku, see on proovitud kujutada, et selle 100 meetri piirangud, et suuremate lankidel on ka erineva põneva kujuga neid lanke looduses tekkinud, mis mingisugust muud eesmärki ei täida esenesest, kui ainult seda, et jälgitakse seda seaduse 100 meetri piir, et siin mõned sellised huvitavad näitud ilmselt jällegi selle 100 meetri tagaajamisel on meil sellised vahel huvitavamaid lanke kavandatud. Siin kiiruga proovisin mõne sellise metsamassiivi pildi tuua, et siin ilmselt on põhjust teatud eraldisi siia ka joonistada metsakorraldajal, aga reaalsuses on täna siis suhteliselt kirimusel, et on proovitud siis pikki 100 meetri laiuseid lanke joonistada ja need eraldisi tegelikult on tohutud palju, et ma usun ka, et metsaomanikul endale ei ole väga mõistlik seal käia selle puu järel tohutud palju kordi ja seal loodusele ka midagi hea tee, kui sa selle traktoriga käib iga 5 aastat on seal metsas. Seetõttu on eelnõus siis kirjas, et selline kaotatakse ka nii vankidi piirnevuse nõue, kui siis minnakse tõesti üle sellisele eraldise põhisele langile. Ma natuke täpsustan siin, et just, et meil on seaduses erinevad piirangud selle uuendusraie langi puhul. Teatud kasvuva tüüpides on see kas 2 hektarit või on 5 hektarit või on 7 hektarit. Nii, et selle põhiline sõnum on see, et edaspidi
see longi planeerimisel peaks olema see eraldus, mis on metsakorraldajad poolt siis kaandatud, et see peaks olema aluseks. Ja ongi näiteks tegemist suurema eraldisega kui näiteks seaduses öeldud 7 hektarit, ongi näiteks 7,5 hektarit ühe massiivine seal metsas, et sellisel juhul on põhjendatud, et võetaksegi see kohe see 7,5 hektarit selleks raievalmiks. Ja kuna siis 100 meetri piirang kaob ära, siis ta ei pea nagu jälgima igakordselt, et nüüd see peab täpselt 100 meetrit lai olema. Nii kuidas looduses need piirid on kas siis metsaomanike enda poolt kujundatud või looduse poolt kujundatud, et sellisena siis ka see peaks edaspidi saama kavandatud sinna. Aga jah, et endiselt kindlasti kehtivad ka metsa uuendamisele seatud kriteeriumid edasi. Ja nüüd siin on ka tänases regulatsioonis on sees metsa räägitakse küll sellest, et kui on kaks kõrvuti seisvat eraldist, et kas siis sellisel juhul on võimalik ka seda raiet teostada, et samamoodi tuleks siis arvestada, et kui nad on vahetult üksteise kõrval asetsevad eraldiselt looduses, et siis metsaseadus üld norm on, et see ei tohi minna siis rohkem või suuremaks kui 7 hektarit, et juhul kui see varem juba tehtud lageraielanke ei ole uuenenud. Et põhiline on jah, et jälgida eraldise piire ja selline peamine kriteerium on 7 hektarit lageraielankide puhul ja turberaielankide puhul on see 10 hektarit. Ja sellest tulenevalt, et meil edaspidi võib üksikutes juhtudes lageraielanka minna suuremaks kui see 7 hektarit, kui siis tõesti see eraldis on suurem. Et siis on mõeldud ka selle bioloogilise mitmekesisuse ja liikide säilimise peale ja see juttu nüüd, kui täna on reegel, et iga hektari kohta tuleb see säilipuid 5 tihonetrit metsa jätta, et siis edaspidi, kui kaandatakse ja teostatakse lageraie üle 5 hektaril suurema ala, siis kui 5 hektarit, et siis säilipuude kogus kasvab 10 tihumeetril hektari kohta. Siis veel selliseid noppeid seaduse eelnõust on võib-olla meenud teile. See diskussioon ka võib-olla avalikus meedias muudus. Ja kindlasti on ka käinud nii televisioonis kui lehtedest läbi ja võib-olla kellegil on ka isiklikud kogemused, et on elamu metsa ääres, ei ole enda metsaga parasel tegemist, on kellegi teise rajatud metsa, et siis see ei ole siis nii-öelda saadud kokkuleppele selle naabermetsa omanikuga, et on teile soovimatud siis kooskõlastamatu tehtud näiteks raie seal või siis vastu istutatud sinna metsa või mida iganes. Et siis kuna selline soov selliste elamate omanikel on suhteliselt suur, et sooviks kaasa rääkida ja mõjutada seda, milline tema elukeskkond on, et siis seaduse eelnõus on ka natuke täiendatud seda tänast regulatsiooni, et kohalikul omavalitsustel on antud õigus planeeringuga seada piiranguid uuendusraiete tegemise raieliigile, mis on siis nagu uuendus võrreldes kehtiva seadusega. Ja lageraie longil seada piirangud suurusele raie vanusele, et sellised volitused on kohalikul omavalitsusel antud. Kordan üle, et see ei saa olla lihtsalt meelevaldne soov, et see võib siis tõsiselt olema asule või elama kaitseks, et õhusaaste või müra või tugeva tuule või lumetuisu eest, et,
et reaalsed põhjused peavad seal taga olema ja siis kohalik omavalitsus peab ka selle metsaomanikuga reaalselt kontakti asuma ja pakkuma talle ka siis, kui tehakse piirangud, siis kohalik omavalitsus peab mõtlema selle metsaomanikule, mida ta kaotab sellega. Kui seatakse täiendavaid kitsendusi, siis vastavalt ka leidma ühise kokkuleppe, et kas seda kompenseeritakse kuidagi rahaliselt või muul viisil, et see on siis juba iga üks omavalitsuse eraldi kokkuleppe. Nii. Jah, et mis omandamise kohustused säilivad, on endiselt peale raiet 2 aastat kohustus uuendustöid teha. 5 aasta pärast peale raiet peab olema mets uuenenud ja lihtsalt loovasvaga tüüpides on toodud see erandanud sisse, et kuna tõesti mulle viljaks ei ole seal teamiskõrge on raskendatud, et lihtsalt see on anda natukene pikem aeg selleks uuenemiseks. Täna on küll võimalik ka lihtsalt täiendav metsa uuendamise pikendamise teatise esitada, aga ega seal selles mõttes midagi rohkem teha ei ole. Kohati läheb seal rohkem aega ja vaeva. Et siis sellest tulenevalt on selline reaalendusluu kasvuga tüüpides ette ehitud. Metsa uuenduskonna ütlesin, et säilib endiselt, et olgu need uuendusraievangid kui suured tahes, peab metsaomanik alati tagama selle, et seal tekiks uus metsapõlv. Kehtivas metsaseaduses lihtsalt oli selline regulatsioon, et kui tahetakse sellist mingil põhjusel pikendada seda uuendamise tähtaega, siis seal oli keeruline konstruktsioon, kuidas esitati taotlus keskkonnaametile ja keskkonnaamet läks tegi selle ekspertiisi ja kui oli põhjendatud see uuendamise taotlus, siis maksis riik selle kinni ja kui ei olnud põhjendatud, et siis maksis metsaomanik ja nii edasi. Selle mehanismi lihtsustamiseks lihtsalt on ära kaotatud see omaniku risk. Kui ikkagi on põhjendatud taotlus, metsa uuendamise tähtaega pikendada, siis esitatakse taotlus. Kui vaja, siis minnakse metsa ja tehakse seda riigi kulule. Ilmselt see ei ole mingi selline teha, mis oleks väga massiliseks. Et siis ei ole ka põhjus seda väga keerukas teha. Rääksin, et looduskaitsealadel on ka sellised raskusi võib-olla täna ühest või teist aspektist tulevad kujundada siis seda kooslust. Looduskaitsealadel teatavasti igal erineval juhul on siis kaitse-eeskiri, see, mis reguleerib seda tegevust seal alal. Ja üldjuhul saab siis teha neid raied, mis on need eesmärgipärased ja seda liigi soodsat seisut nüüd siis tagavad. Et on väga erinevalt nii piirangud kui sihtkaitsejoonis ja erinevatel aladel seda on täna tehtud. Ja üks selline paindlikuma võimalus andmine metsaomanikele või siis tegelikult sellele, kes vastutab selle looduse hea seisu eest seal metsas. Et siis üks täiendav raie liik on olnud metsateadusesse, et see on kujundusraie. Et täpselt seadus teda lõpuni defineerida, vaid et ütlebki, et see ongi selline raie, mis tehakse seal looduskaitsealal tulenevalt ühe või teise liigi, kes seal konkreetsel alal asub, et selle soodsa seisundi saavutamiseks. Ja see peab olema siis liigi kaitse või ohjemiska või siis kaitseekspress tulevad siis selline eesmärgi pära, et see on kindlasti koostöös kaitsele valitseja ka sellise raie kasutamine seal alal siis. Ja taas pidi võimalik. Et lihtsalt nüansina siin kõrval ära tuua, et täna võis juhtuda, et oli vaja mingisugust vaadet avada ja oli teemaks, et kas siis looduskaitsealal peaks seda tegema läbi lageraie või läbi raadamise või mis need sellised juriidilised võimalused on, aga neid kumbki selline
sellises looduskaitsealale ilmselt nagu ei ole sobilikud ja siis leid, et kujunud raie võiks olla see vahend selleks. Nii, mõningad nüansid, kuidas metsas tõendada, et sul see raie tegemise õigus on. Edaspidi, pisut on seda regulatsiooni ka püütud siis lihtsamaks teha. Et endiselt loomulikult elamike liikudel, tõesti, kui te ei lähe 20 tihu järgi sinna metsa, siis teil peab olema see metsateatis olemas. Ja, aga kui te näiteks ise ei teosta, et on mingi leping, et kõik teine teostab seda lepingu, seda raiet teie eest seal, siis konkreetselt seda lepingu, et selle raie teostaja metsas kaasas ei pea olema, vaid ta peab olema suutline alati küll tõendama. Isikud tõendama dokumendi kohta ja ta peab olema alati võimalik seal kohal veel viia siis selle omanikuni või et tõendada, et sellel alal on nüüd metsateatis ka reaalselt olemas. Et tänapäeval on keskkonnainspektoritel ka piisavad vahendid selleks olemas, et viia kokku juba seal metsas koha peal see, kes on omanik ja kas tal on metsateatis selle alale võetud, kas see tegevus on seaduspärane. Et ei ole mingisugust sellist ekstra vajadust paperkandjal dokumenti metsa iga hinnast kaasa võtta. Nüüd siis sissejuhatus ütlesin, et selline avalikuse teavitamine metsas toimub, et on ka üks teema, mida see seadus nüüd käsitleb, et siis võib-olla selline uue ja huvitava kohustus on tegelikult metsaomaniku jaoks ja metsamajandaja jaoks on tekkinud siis selline informatsiooni väljavalemise kohustus, et nii harvendus kui uuendus raiete puhul peaks siis selles kohas, kus raiet teostatakse, et kogu selle raie tegemise ajal olema informatsioon metsaomaniku jaoks nähtav. Et see teistpidi on metsaomaniku kaitsev sätte, et alati kui keegi kolmas isik seal näeb, et tehakse raiet ja ei ole seda informatsiooni, et saab naabrimehele infot anda ja öelda, et kas ikkagi see, mis seal metsas toimub, on kõik seaduspärane. Et peaks natukene sellist läbipaistust metsast teostatavatele töödele lisama. Nii, ja see jätkuvalt võib leida vahendeid, siis mitte nüüd üleliigselt pavereid ei peaks metsaomanik esitama, siis valgustusraie ja metsa uuendamise jaoks enam sellist lubavat metsateatist ei pea küsima keskkonnaametilt, et üldjuhul see valgustusraie ei ole ka nüüd selline keeruline raie, mida metsa või riik peaks silmingimata metsaomanikule ära keelama, et see on ikkagi niisugune hea peremeeliku metsaomaniku hea tahte avaldus ja tõsine töö, mida ta sinna tegema läheb, et nüüd midagi veel eraldi reguleerida selle juures ei ole põhjust või kuidagi keelata seda tegevust. Et siis selle jaoks ei ole edaspidi enam vaja metsateatist esitada. Ja kui ka metsa uuendama minnakse, siis tuleb jälgida, et uuendatakse metsa sobilike puuliikidega, aga et ennigimata ei pea ka riigilt jällegi selle kohast luba minna. Mõned üksikus slaidid veel on. Räägin just, et see informatsioon, et tegemist on eelnõuga, nagu sai mainitud, on ta meil kõik sellised suuremad kooskõlastusringid tänases päevaks läbinud. Suure tõenäosusega sügisperioodil läheb siis arutamisele riigikogule ja ehk järgmisest aastast saame hakata jõustama. Et siis, kui peaksid tulema mingisugused täiendavad muudatused selle seaduse teksti vahepealas ajal, siis antakse samamoodi jooksvat infot ja detailid osas kindlasti seaduse vastupanud, mis sellised infopäevad jätkuvad. Aga metsamajandamise eeskirjast lubasin ka
rääkida põgusalt, et see nüüd natukene lihtsalt täpsustab seda, mida seadus eelnev on ette andnud ja mõned nüansid on siin praegu välja toonud, et maailmas eeskirja arutelud praegu tegelikult käivad ja partnerid teeba neid võimalike lahendustega seal arutama. Lihtsalt jälle üks nüans, mis on täna praktikas võib-olla osutunud selliseks liitseks bürokraatiks, et iga railhangi puhul on kohustus tinnikimata jäätmida ära viia või siis ühtselt laiali jaotada või mida iganes, et siis kui ikkagi see ei uuendamist ei ohusta, et siis väga suurt põhendust ei ole ja ei peeta ka kas või siis sellel samal valgustusraie puhul edaspidi enam kohustuslikuks. Võib-olla on mõned puutunud kokku selliste ülesannetega, raskete ülesannetega liigniisketes kasvukohtades uuendust saada, et kui ikkagi see vesi seal kogu aeg on ja paned seda taime sinna lompi kogu aeg, et siis on see suhteliselt raskendatud, et siis üks kaalutlusal olev võimalus on selliste vesikaude rajamine sinna, mis tegelikult tekitab omavõrda sellise valli sinna vaa äärde, kuhu peale taimises oleks võimalik istutada, et selline täiendav võimalus, mida täna tegelikult ei ole väga selgelt öeldud, et võiks kasutada. Et siis edaspidi loodetavasti tekib see võimalus. Ja on läbirääkimised ka selles, et juuremedaniku tõkestamiseks, mis on ka üks sellised probleeme, et lubada täiendavaid vahendeid käendada priksimiseks, et siin on karvamilist praegu juttu, aga lisaks siis sellele rotstopile, mis praegu paljude jaoks on natuke kallis ja seda kasutatakse. Et küsin arigi selle pärast, et need diskussioonid tegelikult praegu käivad, et on esitatud vastuväitud ka, et see ei pruugi olla ilmtingimata loodusele ja veel elustikule just sõike soosiv tegevus, et siis neid kohta tuleb kindlasti hinnata ja eks peale seda tekib see otsus, et kas see on lubatud või mitte. Ja kuna ma aeg on läbi, et siis lihtsalt kokkuvõtvalt, tõest nagu ütlesin, neid suuremad aimega valismärk püütakse täita seaduse muudatustega ja just seda tootmispotentsiaali, et saaks paremini kasutusele võtta. Seetõttu need muudatusettepanekud on ka sellisel kujul seaduses ette saanud. Aga tänan. Paljuselt kohtes on täiesti mõtetu midagi istutada, kõik süüaks ära ja loome on liiga palju ja nii edas. Kuidas seda kommenteerid? Jah, tahaks väga loota, et järgmised ettekandud annavad sellest lahenduse, kuidas siis maavalik ja lähimes maavalik sellist koostööd parandavad. Ulukite arvukus maavaliku hinnangul on kõrge. Teistpidi, mida maavalik teha saab, on tõesti kas aedade ehitamine või mingit muud vahedite kasutamine, mis on teatud määral ka riigivõlt täna toetatud, et see on selline võimalus, aga et me keegi ei taha, et meie Eesti metsad oleks ainult aeda veise ehitatud, et siis teatud kohtades, kus see teravik on, et seal siis muud ei aitagi, kui tuleb lihtsalt nende loomadega tegeleda. Veel küsimusi? No see näide kaks. Et kas edaspidi enam ei saa noorte kaskele pärast? No selles mõttes, et nad peavad ühes rindes olema. Siin oli võib-olla natukene halb näide selles mõttes. Või samas selle näite puhul võib juhtuda tõesti, et see uuse raiu on nagu valatame. Või vabandust üles pole. Ära meil on. Ütleme nii, et tegelikult raievaluse teema on üldse selline laie diskussioon, et see on meil paralleelselt
peenevatele arutelul. Et üks arengukavas meil oli ka ikkagi eesmärk tegelikult ju see, et saada ka raieomasid sellisele tasemele, et nad me ei peaks, metsamaanik ei peaks ootama nii palju, et see ära me tahaks, aga et seal me oleme jälle oma aruteludes keskkonnaorganisatsioonidega seal takistus, et see mõju looduskeskkonnale on täna jälle natukene liiga suur, et, eks me püüame teaduslikku selle lähemada, et milline see selline optimaalne raievanus on, et täna on selline kokkulepe, ühiskondlik kokkulepe. Ega seal ei ole mingisugust majanduslikud kalkulatsioone nendes numbrites selles mõttes taga, et majandusnäitajad loomulikult ütlevad, et tuleks raiuda 20 või 15-20 aastat parem, aga sest on selline ühiskondlik kokkulepe, et mida me pidevalt siin proovime uuendada. Kas see 5 hektari piir? Tähän kehtib ainult metsama osale kinnistupiirides või on ainult kinnistul, ütleme kinnistul on ütleme 10 hektarit, pool on rohumaad, pool on metsamaad, kas see nõuab investeerimisandmete esitamist või mitte? Me räägime sellest metsamaa osast, et kinnistu metsamaa 5 hektarin osa.